MGTV, η ομογένεια κοντά σας. Η κάμερα του MGTV USA βρίσκεται απόψε στο κεφαλονίτικο σπίτι, στο πλαίσιο ερανικής εκδήλωσης με την προβολή του ντοκιμαντέρ για τον Ελληνοαμερικανό ιστορικό Dan Georgakas. Ευχαριστούμε ιδιαίτερα και για την ιδέα που είχατε να φέρετε κοντά μας στην ομογένεια έναν ομογενή Ελληνοαμερικάνο, ο οποίος είναι τόσο πολύ Έλληνας και τόσο πολύ Αμερικάνος και τόσο πολύ Ελληνοαμερικάνος. Πρόκειται για τον Dan Georgakas που, όπως είπατε κυρία Τσouka, αν όλοι οι Έλληνες νιώθαμε και πράταμε όπως ο Dan Georgakas, δεν θα ήμασταν σήμερα στην Ελλάδα στην κατάσταση που είμαστε. Και θα θέλαμε να μας πείτε η ίδια πώς βιώσατε και βιώνετε όλη αυτή τη σχέση σας με τον Dan Georgakas, τον επαναστάτη Έλληνα από την Κυπαρισία, με τον παππού, όπως είπε, από την Τουρκία, έτσι δεν είναι, και που μας εξέπληξε με το λόγο του, με τον, όπως είπε, ούτε τον αμερικάνικο, ούτε τον ελληνικό λόγο, ούτε τον blended λόγο, αλλά τον λόγο που έρχεται σαν ροή. Ο Dan είναι μια προσωπικότητα πολύ μεγάλη πραγματικά. Καταρχάς είναι σαν άνθρωπος, είναι πάρα πολύ ζεστός και καλός άνθρωπος. Για μένα αυτό μετράει πάρα πολύ. Δηλαδή το να είσαι διανοούμενος και να μην έχεις μια προσωπικότητα όπως αυτή του Dan δεν μετράει για μένα. Και ας είσαι και ο μεγαλύτερος διανοούμενος. Στον Dan αυτό που αγαπώ πάρα πολύ είναι το ότι έχει... κοιτάει πάντα πώς να βοηθήσει τους ανθρώπους γύρω του. Δηλαδή τη γνώση του και τις γνώσεις του και όποιες ικανότητες έχει, τις βάζει στην υπηρεσία των ανθρώπων γύρω του. Αυτό είναι ο σκοπός του. Που για μένα αυτή είναι και η ουσία ενός διανοούμενου προοδευτικού. Μας έχει βοηθήσει πάρα πολύ στα ντοκιμαντέρ που φτιάξαμε. Έχει βοηθήσει όχι μόνο εμάς, αλλά πάρα πολύ άλλο κόσμο. Και η παρουσία του και αυτά που λέει πάντα έχουν πάρα πολύ μεγάλο ενδιαφέρον. Ευχαριστούμε. 2-3 λόγια ακόμα για τον πόλεμο του άνθρακα και τους Έλληνες το 13-14 εν περιλήψη για τους θεατές μας, ακροατές μας. Οι Έλληνες στον πόλεμο του άνθρακα του Κολοράντο λέει την ιστορία μιας μεγάλης απεργίας που έγινε εκείνη την εποχή, γιατί οι συνθήκες μέσα στις οποίες ζούσαν οι άνθρωποι στο νότιο Κολοράντο ήταν ιδιαίτερα κακές. Το Κολοράντο με την απομόνωση που είχε και την εξάρτηση που είχε από τις εταιρείες του άνθρακα είχε καταλήξει να έχει γίνει μια περιοχή όπου το οικονομικό καθεστώς του νότιου Κολοράντο ήταν φαύλο, ήταν εξαρτημένο τελείως από τις εταιρείες και έτσι οι δικαστικές αρχές, δεν υπήρχε νόμος ο νόμος των ΗΠΑ δεν ίσχυε στο νότιο Κολοράντο. Υπήρχε μια αυθαιρεσία και μια φαυλότητα που οι άνθρωποι δεν είχαν κανένα δικαίωμα στην ουσία, ζούσαν σε ένα καθεστώς απολύτως αυθαιρεσίας. Αυτό λοιπόν δημιουργούσε τις συνθήκες για πολύ έντονες κοινωνικές συγκρούσεις. Και υπήρξαν τέτοιου είδους συγκρούσεις συνεχώς στο νότιο Κολοράντο. Από το 1903 ήταν μια μεγάλη απεργία και το 1914 έγινε αυτή η απεργία που μελετάμε εμείς, στην οποία το ενδιαφέρον για εμάς είναι ότι η παρουσία των Ελλήνων ήταν πολύ έντονη. Υπήρχαν Έλληνες κυρίως από την Κρήτη που ήταν μέρος του Union και όταν σκοτώθηκε ο αρχηγός τους που ήταν ο Λουίς Τίκας,
πήραν τα όπλα και κάνανε ένα αντάρτικο μαζί με άλλους ανθρακορίχους άλλων εθνικοτήτων και κατορθώσαν να πιάσουν στα χέρια τους ολόκληρο το Νότιο Κολοράντο, να εκδιώξουν την πολιτοφυλακή και δηλώσαν ότι θα παραδώσουν τα όπλα μόνο στο στρατό της Αμερικής, γιατί δεν είχαν καμία εμπιστοσύνη στους στις τοπικές αρχές. Και έτσι και έγινε, δηλαδή αφού τους διώξανε από το Νότιο Κολοράντο, ήρθε ο στρατός της Αμερικής και σε αυτούς παραδώσανε τα όπλα και έληξε αυτή η ιστορία. Αυτή την ιστορία λοιπόν μελετάμε και θα παρουσιάσουμε στο ντοκιμαντέρ. Και τώρα για να τελειώσουμε ό,τι έχει απομείνει από το ντοκιμαντέρ, σήμερα η εκδήλωση είχε πάρα πολύ κόσμο και μας χαρήκαμε ιδιαίτερα γι' αυτό. Μας συγκινεί η αγάπη που μας δείχνει η Ομογένεια, οι καλλιτέχνες που μας δώσανε αμέσως την συμμετοχή τους στην απόψινή βραδιά χωρίς δεύτερη κουβέντα, δηλαδή αμέσως. Είσαι τα μάτια σου, να φύγω να χαθώ, κι αυτά τα μάτια σου θα ξαναβρω. Η σημερινή εκδήλωση είναι η τελευταία που γίνεται για να μπορέσουμε να μαζέψουμε τα χρήματα για την ολοκλήρωση του ντοκιμαντέρ. Το ντοκιμαντέρ θα είναι έτοιμο στο τέλος του Δεκέμβρη και θα το υποβάλουμε στο Φεστιβάλ Θεσσαλονίκης για τον επόμενο χρόνο. Αυτό το ντοκιμαντέρ έχει χρηματοδοτηθεί ολόκληρο με χρήματα Ελληνοαμερικάνων ομογενών. Το προηγούμενο που το φτιάξαμε πριν την κρίση είχε χρηματοδοτηθεί στην Ελλάδα. Αλλά όταν ξεκινήσαμε αυτό ήταν πολύ δύσκολο να μαζέψουμε λεφτά στην Ελλάδα και απευθυνθήκαμε στους ομογενείς, μια και είμαστε και εμείς ομογενείς που ζούμε τώρα στην Ελλάδα, και μας συγκίνησε η αγάπη με την οποία μας δεχτήκανε και μας βοηθήσανε αμέσως να κάνουμε και το ταξίδι στο Κολοράντο. Και περπατώ στα ξένα, κι είναι το σπίτι όρφανο, αβάσταχτο το δειλινό και τα βουνά, και τα βουνά κλαμμένα. Hello, Mr. Georgakas, and thank you very much for joining us for the program of MGTV USA. It's my honor. Thank you so much. I would like to have our audience having your own words. So you mentioned memory and class consciousness within the framework of this presentation in regard to honoring you as Dan Georgakas, a Greek American who, besides knowing very well what it means for Greece and Greek Americans, Maria Callas and all famous Greek and Greek Americans, what the participation of the Greek Americans within the class consciousness contributed, and also activism. So we would like your input here. One of the things that is always, I'm a historian, I always loved history as a child. And what I discovered, I will read about any obscure civilization because it's interesting. But for a community, I think it's very important for us to know why we came to America, how we were received, how we combated that, what the forces were, what worked, what didn't work. And if we don't do that, then we're confused about the present, and we really won't be able to be creative about the future. And one of the things that always upset me, when I read Salutis' book, which is a very good book about Greek America, he did not have a single chapter about labor. And I said, and I know
Well, most Americans were workers before 1950, or were production line heavy-duty workers. So if you don't talk about them in this book, you're not talking about Greek America. You're talking about some, cast of outstanding individuals. You're talking about the mythology of struggle and success, as if like everybody who comes to America, they have a year or two that's tough, and then somehow magically you're okay. So one of the things I always do is try and remember to remember. Yes. And remember all of it. And I make this statement clearly that yes, I write about the radicals and I write about labor, because I can't write about Greek American history without writing about the church. And if you're gonna write about the church, you gotta have the whole story. That's my point. You've got to have the whole story. And the people who want to leave out any part of it are liars. Yeah. Or incompetence. As far as consciousness is concerned, this seems to me more and more important the older I get. If I learned anything, is you must understand the forces in the world, what the factors are. And there are classes. You can like it or not like it. You can be the upper class, you can be in the lower class, you can become in the middle class, but you have to understand this system and how it works realistically. And when you do that, then you can make changes rather easily. I don't know if I should give an example about gay rights. And for 50 years, there's been a movement for gay rights. And suddenly, consciousness changed, and suddenly the laws passed. Boom, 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 boom. You say, gee, everything's happening so fast. No, it didn't happen fast. It took 50 years to build the consciousness. Once you have the consciousness, you could do something. Same thing with the black movement. How did Obama, whether you like him or not, doesn't matter. How did he get elected? Well, there was generations of struggle which changed the American consciousness finally. We're not perfect, but we're certainly not where we were when I was born or when I was raised as a child. So I think consciousness is very important. Thank you very much. I absorbed the film about you, your biography. I loved it. I love your presence and your talking. I'm newly back in the States. I used to be a student here. I started my family here, and then I went to Greece for 30 years, and now I'm back. I'm a new immigrant or a dreamer, whatever you call it. But what I missed from the documentary, your documentary, is something on contemporary Greece. And I'm looking forward to hear from you positioning on what's going on. Another thing, before it escapes my memory as far as these questions are concerned, how would you relate Detroit and Greece nowadays? Okay. It's a fascinating question. Thank you. The collapse of Detroit and the collapse of Greece economically are very much related. And it has to do with the abandonment of capital. Capital makes certain decisions about Detroit, which led to its destruction, and it made certain assumptions about Greece, which has led to the crisis. And one of the assumptions they had in Detroit was that the population was too radical, especially the black workers. So therefore, let's get out of here. And I think one of the things you see now with the Greek crisis is they talk about regime change. Oh, you Greeks voted for this or regime. You're not allowed to do that, because we don't like them. I think that as far as the present crisis in Greece is concerned, the traditional parties are bankrupt. PASOK and New Democracy, each in its own way, was corrupt and led to this crisis. I think that when we look carefully at the so-called Greek debt, we'll find that most of it is scandalous and did not go to the Greek population, but it went to these particular parties.
Goldman Sachs, American company, and a Greek member of Goldman Sachs engineered Greece's entry into the EU with these fraudulent bank accounts. Well, they knew what they were doing. Goldman Sachs knew that this was fake, and Brussels knew it was fake. Of course. So therefore, when they suddenly say now, oh, the Greeks tricked us, you know. So when I speak of consciousness, you have to understand those things in order to understand what is the way for Greece to go. I think it's, as we speak today, Syriza cannot really back down very much because there's no point in backing down. If the present system that the Brussels has forced is creating disaster, why say, okay, give us some money so we can continue the disaster? So they cannot back down. So Brussels, all those people, must have some reasonable concessions. Now they can dress it up any way they want to make it sound like they're being wonderful. It doesn't matter. They must back down. Or Greece will leave the Eurozone. Yes. And no one knows what that means. Again, they talk to the American, if you listen to the American financial stations, they'll say things like, well, you know, we thought Lehman Brothers could go bankrupt because it wasn't that important. Well, it turned out it was more important than they thought. I don't think they've thought through what it would mean for Greece to leave the Eurozone, both financially and politically. And I think it'll be a disaster. I may be the beginning of the end of the EU. What is your wish? What is my wish? I'm asking you as a Nestor now, Yeah. speaking of Homer. For Greece or for the United States? For Greece. Well, actually, what I'd like to see for Greece is, as I would like to see for the United States, is I think we have to abolish most of the capitalist regulations and ways of doing things and create a cooperative society, a commonwealth of some kind. But, and this is very strong in my view, the movement must be democratic. Its methods must be like its conclusions. In other words, if you run a party in a dictatorial fashion and you finally get power, what are you going to be? You're going to be dictatorial because that's what your movement is. But if your movement for change is democratic and you're willing to make mistakes, then what you do when you have power will reflect that. And I do think that in this sense, perhaps I'm less impetuous than when I was younger. When there's a major change to be made, you don't have to make 10 major changes. You can make one major change. If it works the way you thought it would, stay with it. Mm-hmm. If it doesn't work, change it, get rid of it, and then go on to the second one. I see. And I think that's I'm not being a social democrat. I'm saying that radical changes should be happening that way as well. Σαν να ζητώ στη Θεσσαλονίκη ξημερώματα. Λείπει το πνεύμα σου απ' της αυγής τα χρώματα. Σαν να ζητώ με ένα βιολί και ένα φεγγάρι. Λείπει το όνειρο, εσύ και το ψάρι. Πιο καλή κασονάρι είμαι εγώ, γιατί με τέχνη όλους τους χαιρνώ. Κι αυτοί μου λένε μα να δεις εσύ, γλυκά κασόνα φέρε μας κρασί. Στα πέταχτα μοιράζω τις χρυσές, στο πιάτο δυο μεζές, μαρίδα και πυρί. Τότε κι αυτοί μου δίνουν μπουρμπουάρ, τους λέγω ρεβουάρ και φεύγουνε στο πλοί. One more question. There is youth in you, and it's you are transferring to all of us. How would you call today's young people to join and make
changes that we as a third age party can't do anymore? Let me tell a little story. In 1964, I decided to go to Greece and to live in Greece. And it was a time when the American black movement was very robust. And I was going to do it, but anyhow, I talked to some old Marxist friends of mine. And I said, am I being cowardly to just go to Greece because I want to go to Greece and I wanted to, or should I stay here and fight? And they said, you should do what your destiny tells you to do, because you don't know what the consequence of that will be. And as it turned out, I didn't go to Greece, I ended up in Italy. And later on, it turned out that I made connections with the Italian leftists and the American leftists, et cetera, et cetera. So when I would talk to a young person, I would say, think of what you want your destiny to be. Follow that destiny. And then I think the world will be better. So often people just give in to what they think is expected. The film's called calls me a rebel. It's my papu used to say, the government tries to take your money, the church fools you, etc., etc. So you got to think about all those things. Doesn't mean you get rid of government, how you feel the church you do it, but you have to think about it and realize that they have motives that are different than yours, and bring those motives into harmony, and everything will be better. And that's you. I try to do that. Yeah. Thank you so much. Thank you very much. I don't know if I wandered off or not. Yes. Μόλις είχαμε την ευκαιρία να μιλήσουμε με τον ιστορικό Ελληνοαμερικανό Dan Georgakas στο πλαίσιο της προβολής του ντοκιμαντέρ για την ίδια τη ζωή του. Μας συγκινεί η αγάπη που μας δείχνει η ομογένεια. Κάθομαι με ένα κρασί αγγελορύθικο και με ένα τέρπι σε κλετίζομαι πολίτικο. Βρες το μαχαίρι που στα δύο μας χωρίζει και έλα εδώ στο στεναγμό το μετερίζει. Πάνω στον όλικο οι θεοί να αποφασίσαμε, δώσαν στο κρύο τα κλειδιά και αυτοκτονήσαμε. Μόνοι ξυπνά, μόνοι κοιμάται τώρα η μέρα, με μηχανάκι, με κομπιούτερ και φλογέρα. Σαν να ζητώ στη Σαλονίκη ξημερώματα. Λείπει το βλέμμα σου
απ' της αυγής τα χρόνια. Έτσι δεν μάθαμε. Σίγουρα θα πάμε μια και φτάσαμε ως εκείνες στον κόμμα και εγώ στη φυλακή. Σίγουρα θα πάμε μια και φτάσαμε ως εκείνες στον κόμμα και εγώ στη φυλακή. Να είστε καλά, ευχαριστούμε πολύ. Ξεκινήσαμε με το Σεραφείμ τον Λάζο, ο Τάσος Παπαϊωάννου εδώ, ο Ηλίας Μακαρινός, η Αρετή Ζωντάνη στο πιάνο, η Ελένη Ανδρέου, ο Γιώργος Παπαγοστόλου, η Μάρτα Τοπουλίδου, ο Χρήστος Βόδας και ο Νικήτας Κατάκης. Και στον ήχο, να μην ξεχνάμε στον ήχο, ο Νίκος Καμπούρου. Ένα χειροκρότημα ιδιαίτερο στην Αρετή, γιατί η Αρετή μας πήρε όλους στα χέρια. Ξεχάσουμε να ευχαριστήσουμε τον Θανάση τον Τζούβελη που μας είχε τα βίντεο και την MGTV USA που μας έκανε την βιντεοληψία σήμερα. Μας τράβηξε στο βίντεο και θέλω να ευχαριστήσω και την Ελένη την Καλογερά, τη δημοσιογράφο που μας βοήθησε πολύ στην προώθηση της εκδήλωσης. MGTV USA. Οι δραστηριότητες της ελληνοαμερικανικής κοινότητας με βίντεο και πλήρες ρεπορτάζ. Επισκεφτείτε την ιστοσελίδα μας mgtvusa.com. Καλύπτουμε καθημερινά τα γεγονότα στην Ομογένεια. Επίσης, αναλαμβάνουμε την κάλυψη των εκδηλώσεών σας, γάμους, βαπτίσεις, παραγωγές διαφημίσεων, ντοκιμαντέρ. Τηλεφωνήστε μας στο 718 908 8729 ή επισκεφτείτε μας στο διαδίκτυο mgtvusa.com.